Kaszebski idol. Znajdujemy się w studiu widowiskowym Radia Kaszebę, gdzie odbędzie się drugi etap konkursu Kaszubski Idol 2010. Na 50, 60 albo 70%, że będę idolem. Gutka do Gucci. Nie wiem, na pewno, bo nie wiem, coś mi chyba utkwiło w gardle, dlatego na końcu nie wyciągnęłam. I je kurbiunka, kurbiunka szczeru. Dzisiaj uczestnicy będą musieli zaprezentować dwa utwory, jeden w języku dowolnym, a drugi w języku kaszubskim. Zobaczcie, jak było. No i mnie trema zżarła. Nie gadaj mnie, że nie rozbija cegłę dziś. To zresztą było widać i słychać. Jest pedum. Duży plus, że właśnie jest ta publiczność, bo to już jest jakby znak dla jury, czy ktoś sobie radzi z tłumem, czy nie. Cynda, cynda, cyndada, Kaszybski kapelaga. Cynda, cynda, cyndada, Kaszybski kapelaga. Występ był bardzo fajny, określę go w dwóch słowach. Jest dobrze. Ta dziewczyna jest inna, ho. Moje szanse, nie wiem, czy są... Ma niebieskie oczy. Duże czy małe, ale myślę, że jednak coś z tego może być. Różową sukienkę, kocham tylko ją. No, dzisiaj było fantastycznie. Bo mówiłeś, że chcesz mieć więcej znajomych wtedy. Ja to pamiętam i tak się zastanawiam, czy masz więcej znajomych już. Łyse pole, ale... Druga ręka ma chodzić teraz. Druga ręka. Zmiana ręki. Zobaczymy. Dźwięk. Ciemły tak jupitum. Jestem reprezentantem, niestety nie dostali ani koleżanka, ani kolega, także tutaj za nich przyszłam ja. W kaszebskich stronach ciemny las, w kaszebskich stronach ciemny las. Wszystko i tej Quincy? No, to jest Queen. Coś to flot szło. Od 65 zwyż, spokojnie. Nie staram się być idolem. Chcesz tu robi tak. Tu jest, tu nie ma. 75 jest. A tam, gdzie to kretowisko, będzie stał mój bank. Drugi utwór to jest z mojej kompozycji. Mamy jednak możliwość posłuchania też innych i też może, nie wiem, jakiegoś poznania repertuaru innych. A ja kocham cię, jestem przy tobie. Źle, nie wyszło mi tak jak chciałam. Ej, a ja kocham cię. Mam nadzieję, że się dostanę, no i coś tutaj ktoś może mnie zauważył. Ale pamiętajmy, osobowość jest też bardzo ważna. Mimo wszystko większość ludzi siedzi i czeka na wyniki i jednak trochę zdenerwowani są. Don't think we're okay, just because I'm here, you've hurt me bad. Wiemy już, kto wystąpi podczas koncertu półfinałowego. Jeżeli jesteście ciekawi, jak uczestnicy poradzą sobie podczas tego występu, oglądajcie nas w kolejnym odcinku. Kaszebski idol.